بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما على تنولا كصلاة كسي صلاة نما كودي تلما صلى الله عليه وسلم وبعد ولا تمن قفه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما فولي سلام وبعدين بما غروبو كوكا mana jala kunu kafo sundon lo ne bile kunu ne bi wala bini sinin ko be sundon lo ne le jomenenti ta kala abato mi amola ala woleke mo bade ma chedi nyini ngalila kiefa maya kitima ne mo ka fen kiefa ila wo tununa jala sapuyo sarala baba ita sarala mita to bena kiefa ma kitima lɔlaw ka jɛ ni fɛn ka kefa mɔɔ la a kala mara ala mara nyama ni wo ka tunu wo ti kɔ ko kotama o misalu ya mindele a ye fɛn kefa ila a ye wali kefa ila i wali wota i na biya i biola yalo i wali la kana na jɔrɔ minɔ i na wali biya ye nɔ kala kana wali weto ala kana ya wɔlɔ ha ma fɔ ko wena ben ikoka ke utu sondi don ile ko wena sunyali ke ya bona ana fe mul sunyala mu ya ke fama minu wote wolo be kalon ka fo liala wolo yala wi matalo foi amma ke isebruko wo wali minwe jala sai ka nyo sarale fendinya baba imanga ka nyo saranye don lawo ko timayno wo juru sarate ima mais ni fene ka kefa ilela ya biya jorolo ikalo fo ka fo joro mino na bese tununa ya ni ka biya jorolo abese tununa joro mina ka tunu wo sara weke ima frosele ka be min dema iwala wiama aha aya fa welo fen na kefa tuila kefa mati fen kefa to mu'mina ko yadu aman woti buro min wa lanande ya buro lele ni fenka lati lanande ya buma ni akatuna ko amma ke ni a defole amma ke ni a lawi amale ko kutamawlo illa idha farrata aw ta'adda aw farrata mafo ko ke feni ko min manga moye a mombi ke faila akunya kwala loya finge kono ya amma so yin ku yala buide i mombi ota i wala bue i to wala bue la kata ezdanke wolo wo sarawe ke ima forosele wala ana fin mombi tala kadi ima akunya ala lo dingi afake samino ni kala loeno ala kana nimba wolelo ele make kata ala loeno ita ala lo joro di lo abese ko bese kala joro mi ni ko ka kala eno ya lon ka foko sarawe ki ma frosele men ni aka fendi ma ana funya ku yala kana nyami ko ka ikake o nya ko ka ni ko ka soro ko tilema wala to ko yadu aman foi ti mawlo so kefa ma mote kefa ma sarala mafo atere yala wi ma yalo ina la wi ma kala wala ina la desela itika akambike kefa ma hakelo imaoke aha na kababu awoli ala ko kefa ma tisarala kala famu yaldi moma ala wala mo bada ma chena nyini ngali kala kumadi ma jumalon ke mingani misi bese kafa ha ma fodo ya lo kiblanye almaminye ka siye kayeno ka jumasi ko jala sa ko bese kabya mita to bena wo fombe ma lon launa kumala koka akajia ni mo kati lo alma minya kundala ku yallon ku yasi kwatena na bena aha idha kana bighairi udhur ni kuma kala misali wa biomani klasi misi kono i woto eno kati lo alma minye wala misi kerefe buru bela ba buru mwana ba lo ya bese shola yi yala we amaka wo beto yeno kati lo fo kiblanye oni ka oke
kuya se ko ini suma min ka almami mani we kuya lon ku isuma almami ma ko te se sahala le ala wolo na ko ni kata terele wutu dingi alog beneni place te misi kono misi krefe amulo ni wo place te o foilo mo esi lola e kisi place so ni joro kemino wole kan misi nya fe yale lanjuru lewe slama ya dinye ni lanjuru mima ni kisi misi nya fe wole ala lo ko be se kabe men ni akabo ko wi alon ko tise bena lon lawna famu yal mida moma kabe wo ko ma wole o kala dinye ka anya ngo nyima di moma ala wole mo ba de jadi na nyin ngali kala ko ale sila bomina asi nyoche doromina osuma we ka bona na ale mase o nettoyer la jala sa esa sila le ka osuma to yi mita to bena o fon ve ama mo da mela mi mafio bene wala si nyo ko le foka si nyo nyabo karangala ko monye ko aljaru qabla dar ku si nyo ko nyabo ka kongo ekete bongo nyabola hadisa kajia ko sinyo nyuma ni sinyo ju ko a misalu yale sinyo nyuma le komyo lati koronti momi lati koron makafire lati koronti minwe ebese ka lati koron sa ama wala adi di ima wala asuma duma wadi se ima sinyo nyuma ko kwetene sinyo ju ko misalu yale komyo fo enve bois siya ki mi fo en fela eti sila oto fe adulo yaye talolo diwe balon kana ben ya fani ko ka ya fani dingano ka wo biya wala i suma ju soro ka fara ala e fo ami mane o kafe akara ya be se kitro ko be se ka ke ko sinyo ju misalu ya tene mi kan sinyo ya lo i mo nyini ini mo ke sinyo ya lo ini mi jo utani nyomve ateke doromi mbwale kama sho al khamru umul khaba'is dorole jo korun lo bunya batale jo korun ba we doromi nele mi kan inya wolewe ni ka place bebe so mini aleta otekine i kayeno wala dila kuni doromi la kesila bungin kono ni mo ka boyeno si ke ko joro suwolo afani ko si bawe ka si kala ko i fenzawa ku yosenea wole ifaliko ani yafani ani iketi ya gbesen lala joro mino i wulu senea na kata tere ka fo doro anole boni bona ela fe kisi iketi si la joro mino na no seninga keye i wodi ngia nettoyer kana to isiela kama so doro fe non nele aha ni afana ni kanoya inye kafu ya sumatie ilati koronke ba idingia sene ya ba o kala kana to isiela wole kan meni maonya soro wala si watia fe katimi etesi okipela dingia sene ya etesi okipela aleta sumawala bola si wati bese timina ikoka o kala adani nya kafo kuise hali doro suma ka ke bona so suma we wote si kumandela suma mini we wote si kumandela ebesi sela katre suma e bona aha me mi koni kai ni ka se ka suma boye kise wole koni kai me ni o manwa nya ko jute wi sela bona ka suma to e wote si tinyela ya si kai ya si sahani kala famu yal di moma ala wala mo ba den jadi na nyini ngali kala komita to bena kanita fama ala mo besutia ama ko mo mina wali sarala kakanike ko jala sawoti mi ato kani jurumu ela ba ana wali mi dépenser la kani feniwa mita to bena ojoroma kungo fia la tima yeno ale kien jorolo kungo fia ma ana kani mikela wo kungo wata kungo le we atafan ana walimi dalani woko ka anyusi haramu siafe wo fana ni wata kungo gbele adina dise ya tenyoma so kungo fla wole wotima ka wali nyusi haramu buma we kungo
kaba fana haramu mi je kan ikena bioni wo fana ta kungo kala famuyel di moma ala woleke kanike ata kungo le sikate wolo ika wali sarafe ba ima wali sarafe ba kani ko haramu yan nele we ata jurumu mine wa ta fon wali nyusi to joromi islama ya mako wala mo kingi na be akolo kama so ko kiyamalo na sente na sa bola anolo ko mafo keson nani yeno fi o jabi bene keson nani we inyini ngato ni yade misanya latimina di inyini ngato ina karami kala ina ola yalloni ina barala bi ma barala inyini ngato fenani ini silo tela ala kole kaba baina kala kuronyale koka inyini ngato oma ifenani inyini ngato ya nafuro ma keson fla wala dito nafuro ya kolo ajona min aina kitasabaho ina nafuro sorola siyasu min defe wo beni ba o maben haramu siyafe ba halala siyafe ba wo keson wi maki makono nafuro tafano ina anyin na siyami ka kinyini ngawma wa fima anfaqahu ina dépenser la siyami defe wo fenani wo keson yi ni nafuro nyini nyaka ben mais a dépenser nyama ben keson jona ikete o jabila ajabi nyama mais afia na o itato la takela eno anado nyini nyama ben hala dépenser nyaka ben keson jona itena na timina o baranzela so komi na furo ko wolewe e nyini ngato ya na furo dépenser ni siyami lefe ni na ka sungri bawla dia fenele ba ina ka donge ata fenele ba ina ka doro min venele ba ina ka kanike fenele ba keson wo kirengire na beko na furo tita to nyini ngala o joroma kala famuyel ko nyuma di moma ala woleke mo ba den jadi na nyini ngali kala akoko mo karanzo mi zere kure dinu ka ko na durusi laye ko ale yene aha kama so akoko markazu dendi le ka ko aya fe kamin nyini ngali ke wole kaben foto ya koma ko foto ko kitidi jala sa foto haramu ya ko kuma mi foni foto su bele duna kono ba foto du duna kono adu te duna kono silama ya kono kitimulu du na gbe yala akiti dile foto ko kitile cila alayhi salatu wassalam ana foto ko fola kalo tosi ka tonsi ala nya su bedima hali kata foto ko momule janga talo gbe ya to kiamalona ko dile foto talawule ha o kuma mulu fofone ni outu o kuma una shayala katimi lon launa wule mafela aka yen foto sudu ya abebe na mafion ko bute benefefe wo mindele komi o jiri moni mulu la danani jo foto langa mulu la danani lon law ben na mafion ko bu haramu yan ne ko kuma te wulu talo aha aya kuma kata samautu photographe mulu talani mulu bonni ni sisen ado tite no chela kuma fola lomi kana wotite mais comme kuma do ofo awe lo gbe ya katimi kuma we fo photo ko fe kuma mi lo jani lo ladu kata ke wulu ko alala fen ni photo to na gbasala ko alu ta foi mautu ko awi sembo belo I photographe ba mi tala biola ba photo mi ni aluen kala jua kala ba asusu ko alu fiota di mautu ki sembo belo ki ne dui ka kuma buje dala so wulu na siami tala wolewo o ka modu saudi ala ya halawe na la karange yalo afinya la ko kamera kalono de mvoto fana ni kata na wo saratile sila anya fio bene janan na to kana akaranda mia kama sho ko foto ko ketemini ko alu ta fon fane fio so wulu ni sembola amume belelo ala ense we ne ala kawadi momima okay wulu foto kembe sami data la passeport photo kama sho atti signala fu buota kadande photo wulu forosele ni buma wata sewa wote se shola photo sumi wata de na wala ai wala tala ma we bo ko amako tato fo ila oko o kamo wi
mais lon la si mo ya wulu ka kiti ma fe utu ka fo alala ko mi fo ni mo ka fo ni bi mo afo ngo photo su bele ko e aketo mo ma city le mi fanga ya bon kuma do fo lo mi kana we kala photo do mulu tima boba wati so wulu ka ye utu photo mi e ka fo alala awe tanta la bese kala batoli fene aka ko la buyo ko ka ko mi jiri moni langa utemini kamo photo ta igua ye na ka disenta kala dan iwaye na yafo ko fake sale bune osu so mo je kani bare kala sulo aka wulu biya kondelo ka fa la wulu tebe ani ni ma fen langa wu ka wulu disenta wonya su ko ka aka kumala buyo ko ka mais mulu ta to tala wutu telephone la ani photo ta fe la ile biyo ya bare notalo kamera la koni ko betela so wulu ka kulo no yake ka o photo su ka wulu sembo konde ko bibi minoni bi mo karani siya momba ko ni tala siya mi ko ka wolewe aha telefoni tawu ani kamera mulu keto wulu ka wulu sembo photo ko kondelo ka kondela buye wutu photo su mulu te kela celata wati adi sentala ma biola utuba jiri moni langa uba aka kumala buyo koka mita do bena photo ko ma ngami lo o jatelewe ala famu yaldi moma iwa ko lo jani mbaye na sinna nu ho ya mo wulu te joba mulu batola mo nyuma u photo wulete ale mo nyuma lulu ato na ni suratu nuhu kono وقالوا لا تذرون آلهتكم ولا تذرون ودا ولا سواء ولا يغوث ويعوق ونسرا o photo mulu niwe o mo balulu niwe wulu na sa mingala sote na nana jia mula aya mo ba ulete mula aya photo ta aka di semula danda wote kala anya ko wole to ni anya ko onya suma utu ha fa mulu ka aya ko lomba ke wulu tawati katimi kanso wulu tikalo ko monyu maule me mama ne mulu to nana la utu sweta na kana fo lunya kunya mula ni ko finge a faute mulu bato la wulenu kwa ya bato mama ne uta ko ki amaku yake wulu ki chewo mo ko ka wulu bato damia ka oke jole utu ka wolo mia ama se faranala sedna no ho kana utu kachila sini ku beke kwa ai foto wulu to e kwa ai jo wulu to ama sato ai ako kwa ati wule ojuba boni mini aboni ana disen ta mingala ka photo wula dan ka biya aha wole ko son to cela nani photo ko lotto si bakela do fana na joro wule mafela ka fo photo su mulu ko eni o mulu tala bi wula mulu la dana jiri monu ni fe unlo ko wule ko ka ben ko afoni wati mi ka be wati ba wul ka photographe bako kala famuel de moma ala wole ke moba de njena nyiningali kala koto ko Musa Fofana kabbe saya we kala saraka mulu bola saya kofe ko kitidi tire urumfla tire binani kasi utu kalo nani ti tan kata si onyono zikbe wula mita to bena saraka ko ma saya boato ya saya kofe ya mo we sala slama ya we siala kainya i saraka bo ama wati be amma den wati kena kafawe sala ni bi yake tie fakesa slama amma abunu tie kena tie wonwa kitabu dite no so ate fama ko daka iqul akhbar al kubra awlena ka kitabu jona wule mulu na nala mofe bon wule nani saraka bo kuma wule ka addenden lungula so ale kuma la minde ko ka baake suuti e jona minde kala suuti e fiana minde kala e kuma wule ko ka ha kata siti e binanina so ko mulu keketo o wati u kono ni we ale na saraka ko fola ka be wole ma abe safani ti wana lo wota gbe yato bale ka to fo ka saraka bo suma ka be ti wonwa ma abe safane tie binani we kata nole wo gbe ya bale ka suma fo saraka di bolon sa ko noyama so ale te kumala wonya ule koka ha tasiki ama ko ula utu ko mulu du ka toy me kuma mulu fofone mau masaha kitabu ana kuma mulu fola masaha ni mutte ale
wulu wena bobo bi ka defo bo ma wulu la kay alala ma wulu amagbe tunya fo bioma saraka ko mulu na kala suma ni cela na bi sunala alayhi salatu wassalam ama wulu gunun longla aha mo mi fana ni kuma ni we ka fo suti e jona mine kala ti fi ana mine kala u kuma u boni mini ale na o dalulu tala mini ko mulu do ye minal ghaibiyat ate ko le ko ka mo nyanale ay ko doni loni le kono cela na kuma mulu fala saya boto ya saya ko iwe sala yin ngato nyamulu ko ka jangata mulu keto ana wulu fofola ana kuma wulu ka wulu gbe me amma bi o so ala ka fo tie jate mina isra ka mi boka be mima tie jate mina isra ka mi boka be mima slama ya do mamu olo gbenen kati biya joro mi na ka o biya lo awe ke city le kala mo ko ka na ka fo ni ko fili ya su masara ka be tire wurun vlama ba tie binanima ni le masara ka soro kasi wala awe ke city le ima slama ya do tafe ka fo alala e mo city so adala kani welo ka fu bese ka saraka bo ya suma wati be ebe nafro saraka bo ebe suma saraka bo ebe fembe ba be ka saraka le me we ka saraka bo la yamma fe saraka du ya foto mo ko sadaqatun jariya saraka mi ni e kontinela elewe kana de ndi ya karan sarala ni ka fo ala dinya ka wonne mala se ya saya bo to uma wokete fempe karani we ya lon ko ya saya bo to tani ka to wolole ewe yatima kin iwi lo awo kungola kawa nyene mayala dan we karanke ya lo ni kawo miliyata ya saya boto susunye sadaqatun jariya tanki wana femulu karana we fa dunya du krokoka we se ya saya boto uluma ni ka kuyana sanka di karangela dima wala ka kitabu sanka di karangela dima ni wo ka wo karan wo kede lo ni susu ya wolo ni we akede dafa kin susu karan wolo ni we elena waninjela ya saya boto minye wokete ka o bara isu ale wati be me ni ka ka suwane misalo ya buma akanyi ko ju fanante be se nisi fala be se ba fala be se asu be fala afana ne bununde longi na ka ke wati akabete wonwa maba amabe o maba akabe binana ma akabe bisawa ma akabe lonloma ada akani yake me ni le ka wo saraka wo bo ni ka suman bati bini bina aka wodun alhamdulillah ya bese kawo bara iso abese kasi ya suma ina wanjila teme ala bese kawo kinya me saraka mi na to ko jariya we continue lale mo uto amuna fambo ale lale wati be elewe misi lola ni mo ukato kasi ka misi kono le wati be so halile ka sautu tanki si ke ka misi okono misi tono continue la teme elefa na bara yu continue atene wole to ko sadaqatun jariya saraka mi buela hali ya saya kofe ewe jiri sanala elete lo mina mu ya sila wo lwenko aya jiri dendona tanki tono bolala we sela ile ma yakabu kon sadaqatun jariya so o saraka sumulu ni we ka saraka bola fuike mo kumalele adula ma dépenser bake me bara iwe warakatimi o bese di ala katimi ita suma mbati bene be mu ya don sinye ki awe ba okay cela nyinga na alayhi salatu wassalam namo wesa na minde ke sarakale ako ko sukiyama ku ji ke sarakale do be se kane ji wose yanye wale fete ji ko nda sarakala kasho do saraka mulu fanga ya bonsuma ji wole dile arabu wole yena wutu kata ke koron zine awe koron sina tanki ji la bo koron lo amu misani weti ma bara edishola we ka saraka bola ni kawo dinga uma fe nyota we da nyome kuma abese nyome cheme fala ya moma abese nyome halaka fo waki o se adunye me abe o beto yeno mito no continue la katimi abeka kata o mafialo so naka koronsi million woro wo sein dinga ufo ni nyongo nyami ngoka naka o koron genzi tanki mo jila bo olo sein jiri ka jamu beka tole utu otono donka me hali kanisi cheme fo otenasa otono tisesa dolo ado dépenser ya si akatimi eni do ka karan zolo fanani afanani tene tanki mo dafanya ki enkarana wala otono sela ya moma ni ka misilo ul fanani tene so ko mulu ni saraka mulu ni atono continue la bake ewe ka saraka bo ni ka gbiya ulu koka asia monzia mono otono ya bon ya saya bo atoma katimi saraka ka iketemi ka joromi ka do eno ka ba ala famiyel di moma
mo ba den jana ɲiningali kala ka bɛ juru koma jala samo ese juru kale ka juru ta kaliyan bɔ ani ni siti bɛ ma ka fɔ dongi bɛ bana mo kati ya juru sarala kasi kalo kimba kalo fiya a ka bɛ susu mautu mita to bɛna bato ta fɔ ma mulu deni nafuro la ka juru ta kaw kɛ riba tɛ juru minɔ silamaya ma basi la wala o tɛ ko jule e bɛ se juru tala mo ma ka taa heji la e bɛ se juru tala mo ma ka liyan bɔ e bɛ se juru tala mo ma ka bato su bɛɛ ka bɛɛ kɛ ko ju tɛ i wa kɛla bato fɛnɛ sahani ala fɛnɛ bisa mi ala ni bato ka kɛ a kɛɲama so juru mi tani bi no o tɛ nana fo iti nyala lo ya bato ya nyama wa kuma jɔrɔ min da lo silamaya kɔni tabiwo ma ni heji seti ɲɛ silamaya ko kulewe ka mo kolin ne ko we heji la ben kabuma wali mi je forose heji ko la wasan wala ha ma fo sele kinya wati me ni li an seti lenye seti wa bola wo lu kada dila alema silamaya mi jamal ku juru mi adola ka beli an goma silamaya ma ijamal wala afana ma woni ni ife ko fana ni tima hali fana ni malian bo kama so kwa setinya silama ya jafa ni mawlo fu ha ni le ko ni ka juru ta ka ke ko ju fanante bato mi ala besa mi ala ila me wo ko ni manyini ifew me ko mi nyini ngal kala do nyini ngal mine jala sa wodo bena ba agbute bene fu la moti sa fa ngwate be akoni dani lon law da fa ko la khilafa fi jawazihi kwa dango ko kuma te wolo lon law social te wolo lon law woche abebe na makwa dani ha me ni koni katwe wole koni kai e wa fa wale utu minda ya fisia ne juru takakeba ba na tute mo ke da finyangu ya tute kama so na seti nye silama ya we dunu buku ali mijela nyi dununa kama so ye juru tala ye sala lomina ako imale o bene fuesara mo hakele so wole koso silama ya na ala dana inye na seti lenye kwa we jafa ilema kala famuel di mama ala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh mo foli salama bade mbe ma grupu koka mo bade nje nyin ngalla kabe musodu yeno ay basitala ka denjuro ko lallo sa denvla woche ya chenindu o fla woche ko kitidi mote okuma kayan wati dila wote basile mi cheni muso kata bama wote basile kabasi kurota wala yake peke le utuba wala maybe ala muso utulo ba akata kasusule ni ala nyini le tanzimun nasl kafoka denjo ka abia tartibula we mindale dowe shola sayinda mado woni dowoche akana na si nyona ko juya na la nyini wele wote basile lan law kuma bala mindalo tahdidun nasil ka basidi ta sa muso ka de jowtu pew ma wale koka mani tieni muso kata bema ka falala komi denwe so mo pekelita wala mo basita dengbe kasho hama fo sain fiati mi bene wote basile kala famel di moma ala waleke mo bade nyanyin ngali fiana ko suwe kala jila kabi kono ko gomu mi donama ko ka kadoti bole la bati bi wodingi awende o kiama bene malo gomu mi donama we fen sule halini malo tumade kamo mulu majini farafina ni ay sudon ni feun kala wulu be senyin ngala ni akatre ka fo mi yalo ni senama fen suminde gomu wole we dona di komi alule kala ako pratique la wati be asia mona wulu be salona fenju kemiye na fenen kata tere ka fo islama kiti denala habe se nyin ngali kala haki biala wodingi alo wala la ne koni malo gomu we ke fengin sule afenen duna
nyanya mamvena ntakiama madie mba mvena makuma memba kakongo binye moba de muso ya nyin galleni kabbe cela mo na kata tere kafoko ajangalo toye lambu ya waburu la soro ate sela muso hakia dila ana kuma dami ala wolema mwana falango na kase wo niveau la wo mini we akiti tete la muso kimbisa kuma kama mafo ceje kani nyininga amma na ale bukala lo ale kararo sayyidil adilla ni ce ka je ka falala acenende o kala watile mi dila amma aje basi o kono ni cedo ma ala lo abe se mafela ka dotoro kuma kan kawta ni dotoro ka je ka falala cenende o kala wati di cema benke wati ma kawdi cema aje basi o kono ta kabasi o kono alhamdulillah na ma basi o kono muso ya yi ka falala atese si kala wokoka o kala abese dana ay furusa kabo ani nyoje mitato bena o dingi ama wolewo me ala nyin ngali joromi ko kani cela mo awe to bona wonya suma kwawe bo kamuso ni de unto bona kuna kabe wo cela mo ya sayama jala sa muso bese ka wo finyata afena bese fola eske muso sa cheta la le oli alalo wala naje do kabe muso ya lati ma fenani alese muso cheta la le ou bien abo mingani ni we wo korole wo kafo ate furulo uta mi konta to bena o fombe yama fokallo ne chebo ni nyami ngoka jala sa che kole ate muso ko awe wo fo few alala wowe sawati kwa bute muso ya kolo le few wowe sawati o bena ke muso bani bokoma che ya nila fin ka boka bon tabu na kata ke obi nyasuma o kala na kabbe che wasa ya mafinya kote woni muso woweche meni amata ke ole kanala anni wala fin awe bo nyasuma wote se kwandela furusala ni muso kayen ka fala la che bonya mini we o fenan ma ale jusula ji ma fo ay furusa o kala momul na furula dana se ka wuluma ka kumanya ja ala me che ya bo na mala kuma koka wote se ka furusan ne o fenan te se kala jeni muso ya wokiti banine a mofia oche foki kwasi furuso mauma muluna furula dana o kala aya lon kafo komi yeno cheni afuru muso woche ay wolon ni ani adi foya kanlo aya di folo na do make benvene o kala na ka ke furu ba nyona ay sabola nyona o kala o ka kamya nyami ko ka wolewe kala famu yaldi moma ala woleke moba denje dina nyin ngali kala kwana mena karangela dila ko muso we jingomi silani ko tebe masili fe nyonga kalte sawa masili fe ndi o kere ni chewula muso ute obiala masili fe ndi no o kere ni muso ula chewute obiala masili fe ndi chebe sabiala muso be se kabia ni masili fin kata ke kafo akere ni muso gbanza nela komi o turu la fe unya mingo ka ani mulu biala kaunla ani ay mulu biala burukana kata si wutu fe mulu biala dagbula o masili fe mulu na kere ni muso wulenye ate danche unya ko alu amasi wala ni masili fe ndo kata ke a kere ni chewulenye muso fana manga kawbia woni ka heji ngonko mafe agbe manda anafi manda ka jamana mi kono ya saudia kono ya akere ni chegban zanela
itena na yena muso kuna longina ha ni karangela ka o mafe kayen alala masiri fe mini akere kere ni chewulela muso ya masiri fende akita fale ko alala ko muso ke ka obia ko tebe o kala o kitimi la na boni we tisafa o makafo ko yale akoni femine alala e chewula masiri fene ha mafole utu na kata tere kafo muso uta la dana allo muso be se kamibia na kata tere woko ni la dana akama muso uta masile o fanan kama ngoni mawoyemba benante odingi akiyama me ngete o fanan nyanyin na komi moyane bena ferebeke kawo ko nyanyini kan lo so abako ka me moko ni kamillo e chewula masili fene kala famel di mama ala wala mo ba de njana nyin ngale ka lian ya ko ma ko lian kele kali no kala ko be se ka liane fe multe ka liane o foni kala tie monye o e fenani mi ye ka fala la aji la toma afana ni ke ka ji atoma woloni e guat yena fe yallon ka fo me buya ji la toma le woni liamie jangalo yala a jangalo fenani lanjena mayani liamie ni nyako defo yala ha ke utu nyakine aha o liami o mini o ko te saka liane liamie awdo yani awe baray buwi nyaado nalo alala yallo makafo mido baran new ha o fenani o manga ka liane so fenani mi foni kafo ko te ka liane ulewe nyakele to ke majibwa jangalo to fena barani buwa yana yallo makwa barani o nani lete ka liane me kireta o mafo kirete mi ko be se ka liane kelete mi ko be se ka liane mi fenani e ka fa alala akele di kalini o fena be se ka liane kala famu yaldi mo mala waleke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mo foli sala mo badem be ma grupo koka mo program lewe kakuma mo baduna nyingale du kala kakuma oduka bade ma na jela ko fonde na muso tala kata ye muso kono mai jala sa ni furo ka ke safe ne kwa a furu fɛnw se ana femulu dépenser la muso la ko olu se kwa la le mala mita to bena furu nyoma fla wo chema ni furu ka don a wo che aye to furu lo che ya fo muso mandiko o kala furu fengo fende la se kwa la chema o liala lo me ni muso le kanyini chefe ka fo mvuru sa o kala ni furuka sawo salilo awe ke frosele chena femulu dépenser la kawulu la se ko amma ni che ka muso ta kata yin alala muso akono male mo gbela woni alete kine furumi a woche ni we furu to le uto ko ni ka ho batil awe ke furu korone islama ya te sona furumi ma awe tinye ha ma fo muso bale kun den wo soro awe bana den soro la wati mi ka aje la se ko kata alama wo be ko fe uto fe ni cheki on ka fo uto ko bo muso ko muso do aje la se ko awe tube kata alama wala mogbe boko wo be se ka muso furu o le alalo
mais ni cheki on ka fo ko boko a kete furu da mi ale la miti mini ni wo kondete ka o ko kade ka fo a moti o ba furu kala ko mi ado ba den so auto ado di anye bene e se ko mautu dirati la furu sarati mulu foni e da mi ala wulu male ka ke ya atima furu ka ba kama so jona mi na fo no ma ko batil ko furu korone ko te kondela so fe ma ka wole mais na do kata terauto ana latimina chema minge chena sela amma wo kono furu wetinye few mais muso furu fe mulu fonde o we sawati muso nya muso hakele we dila amma o ka akadama o nyote la si kola chema utu ko mini amisalu ya keni cilaje kani tirelo alayhi salatu wassalam aka mo fi afran afana ni kajia ka fo laha sadaqu bima istahlalta min farjiha ko furufen we sawati muso nye ka ben ala timin ko chema ana kuna timi minga ni che wo che ni we ata fe jara na la dan minga che nye ni we ko furufen we sawati anye ka beoma me furu ko ni a mo fi wo che we tielale we salale lon la siamo kumani akko ka fenani ibn qayyim wana kumala ka kitabu di no ko zadul maad wana kumala ko ka aka kuma mika ni cela nya ko ni we cela na furu sala wo chefu afanani ka wa qada laha bi sadaq aka aji aka fo muso ni a furu fe yaka ate kumandela wala akaji aka fo muso ni afuru femi fonde na kashwati obadilama atale onado madibama wole ka akada mautu o kala furusa kabo awoche kala famuel di moma ala woleke mais ni ka kuma mi mafeni cela fa alayhi salatu wassalam ko muso cela mo e bola iden ko na dinya na mapai furu ke juna akanana amasi o mo bara mo ya ko masi bale nala ko sumulu dule mo bara mo ya ko masi ba wala kala ko sumulu kala fonde we sayin kelenge e muso ko ati we dila mani we kafo kalo damati mi ngani ko ka ko lati yati akadama ati we ben katimi nima kumumita ni yalo ni wote tinaye nalo we kumakine wati siya manfanani jamana du yeno ni bi ulo ka furu kala ay mafeli du kala wala ko kamuso li ala lon sa che kanata biya ko di lo furu kanin kofe saudia kono yano ni komi kabare sewe kana wono ani nga uluma awe ka modu nyin ngala ulube safala nyene awa ka kala ay nyoma fe ay keta afena ni soma ayo mafeli uke wote ka ulu nyana kole wanuta dingi ya ulo yo kuma bia ni tema o kala mosi ya mumbai ulu tafamu afamu ya nya jere mautu kwani fondena kuma mi fala mwana mi yena akwa ka karangela ukuma kano wole wakala benzema di moma ala oleke. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.